بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وعلى جميع من استن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي في الله، ومع الدرس 26 من كتاب الأصول الثلاثة للمؤلف محمد بن عبد الوهاب عليه رحمة الله تعالى، نبدأ بقول المصنف رحمه الله: فلما استقر بالمدينة أمر ببقية شرائع الإسلام مثل الزكاة والصوم والحج والأذان والجهاد والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. أخذ على هذا 10 سنين، وتوفي صلى الله عليه وسلم ودينه باق، وهذا دينه. En yetti Allahu jalla wa ala, en du'anike Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, on mo jam e kisal woni e muɗum. En du'anike ɓeynguure Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ɓe wonnooɓe e ko Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam noddi kon faade e muɗum, immorde ka ɗoo diina. En du'anike denndaangal sahaabaaɓe Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ɓe Allahu jalla wa ala manti, o wasii fii muɗum ka Qur'aan, o holli teddugol maɓɓe e mokobayaagal maɓɓe, e ɓantagol darjaaji maɓɓe ka makko kanko Allahu jalla wa ala. O holli wonde ko ɓe welaaɓe Allahu jalla wa ala, Allahu kadi hino weltanii ɓe. Njoddi maɓɓe kadi ko naatoygol ka aljannaaji janngo, yo Allahu jalla wa ala tummindiro en e maɓɓe. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. Idan, e ndee ɗoo winndannde meɗen, en fuɗɗitoray قول المصنف رحمه الله: فلما استقر بالمدينة. Ɓayti woni Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ɓe ñiiɓi ka saare Madiina. Bi ma'na, ɓayti ɓe ferii, ɓe ɓaŋike Makka, ɓe seenike e ndii ɗoo leydi wi'eteendi Yathrib, maa si ɗa faalaa wi'aandi Tayba, maa si ɗa faalaa wi'aandi Almadinatu Nabawiyya. Ɓayti ɓe hewtii ɗon, ɓe wernaama, ɓe hoɗii, kamɓe Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Tawi oo ɗoo tawhiid, o gaynii saakaade, o faamoo, o fiɓee no selliri e hakkunde jokkuɓe ɓen Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Wa kadhalika, tawi kadi ɓe wowtii ndee ɗoo julde duuɓi 3, hiɓe juulude ɗii ɗoo waqutuuji jowi e gootel e alhaaliiji ɗi sifiɗen ɗin ko feƴƴi. Ɗoo, Ash-Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alayhi rahmatullah, nde ɓe yewtunoo en fii Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam haa e nokku, ɓe dartii, ɓe naati e lowre yewtugol fii ahkaamul hijra, ñaawooje ko yowondiri kon e ferugol. Hiɓe ɓe artitude kadi faahin e ko ɓe fuɗɗinoo kon yewtugol fii taariika Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Ɓay ɗen anndi ko ɗum ɗon woni E ko ɗaɓɓaa ko yewteede fii al aslu thalith. E wiino, al aslu thalithu ko ma'rifatu nabiyyikum Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ko anndugol Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Idan, darsuuji feƴƴuɗi ɗin ɗoo ko yewtere lombitiinde e nder aslu thalith on. Hannde non hiɓe artirde en e ko wonnoɗen kon e muɗum ka fuɗɗorde, yewtugol fii Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɗum waɗi si ɓe yewti en fii ñiiɓugol maɓɓe Madiina. Eɗen anndi Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, nde ɓe jibinanoo Makka, ko ɗon ɓe woni duuɓi 13. Allahu jalla wa ala newnani ɓe, kamɓe e sahaabaaɓe maɓɓe ɓen, yo ɓe eggu e ndii ɗoo leydi Makka. Ɓaawo tawde sonjaa on tiiɗii, sokolaaji ɗin ɗuuɗii, himmeeji ɗin mawnii ka fondooji, hiɓe faalaa daranaade kaa ɗoo diina Allahu jalla wa ala, kono hiɓe sakkeede. Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam torii Allahu jalla wa ala yo newnan ɓe nokku ka ɓe waawata wonude, ɓe waɗa oo ɗoo da'wa, hara, yani, ɓe hettoda e oo ɗoo jamaa, ɓe anndina ɓe kaa ɗoo diina Lislaam. Wono anndirɗen Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, no ɓe sifori non kamɓe tigi hoore maɓɓe, wonde Allahu ko waɗi ɓe ko neldaari yurmeende. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ar-rahmatul muhda. Ar-rahmatu al-muhda. Ko neldaari yurmeende woni ko Allahu jalla wa ala neldi en. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim." Bil mu'minina ra'ufun rahim. Allahu jalla wa ala sifori Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam rerɗangol en heɓugol kala ko wi'etee ko moƴƴere, e hulangol en, e añangol en kala ko wi'etee kon bone, kono hewta en enen mofte maɓɓe ɗen kam Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Idan, ko ɗum waɗi ɓay ɓe torike Allah, Allahu jalla wa ala newnani ɓe iwugol Makka, ɓe seenoo Madiina. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ñande goo no yewta sahaaba ɓen, ɓe maaki, "Inni uritu daara hijratikum dhata nakhlin bayna labatayn." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Mi hollaama leydi ka feroton ɗon yahon. Ko leydi marndi tamaro moƴƴa, wondi hakkunde pelle ɗiɗi. Leydi marndi tamaro moƴƴa, hindi woni hakkunde pelle ɗiɗi njane." Ɗum woni ndee ɗoo saare wi'eteende Almadinatu Almunawwara. On tuma no gelorɗen non, Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ɓe prépari fii yaltugol, ɓe yamiri sahaabaaɓe maɓɓe ɓen kadi, kala waawuɗo heɓi feere yo on tigi yaltu. Yo on tigi yaltu Makka, ɓe accana Makka heeferaaɓe ɓen. Ɓe acci jawle maɓɓe ɗen, ɓe acci cuuɗi maɓɓe ɗin, ɓe acci jardinji maɓɓe ɗin, ɓe acci butikji maɓɓe ɗin, ɓe acciri ɗum ɗoo fow. Tawi ko fii Allahu jalla wa ala woni ko ɓe waɗiri ɗum ɗoo. No jeyanoo e ɓen fokkitunooɓe yaltugol Abu Bakri radiyallahu anhu. Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, nde ɓe humpitunoo Abu Bakri no faalaa ferugol kanko kadi, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakani mo, "Ala rislik, fa inni arju an yu'dhana li." Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Abu Bakr, wota hawju, miɗo tanƴini nde Allahu newnanta lan yaaden enen ɗiɗo." Abu Bakr radiyallahu anhu, wono ardi non e hadith mo filli ɗum neene Aisha radiyallahu anha, Abu Bakr o weltino ko Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam maaki kon haa o fesi, hakke ko weltori, yo taw ko kanko e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam woni ko seenodata ngal ɗoo seteyaagal luttayngal filleede fii mun ka taarikh. Ko hombo woni kanko Abu Bakr? Ñande tawnoo ko o neɗɗo majjanooɗo ko hombo tagi mo, ko o majjanooɗo ko honɗum addi mo aduna, ko o majjanooɗo ko honto o feewi ɓaawo nde o arnoo aduna. Taw hannde kadi ko kanko e Annabaajo Allahu on woni ko setodata wadda laawol gootol, O welti ɗum haa feƴƴiti kanko Abubakar radiyallahu anhu wa ardah. Eɗen anndi qissa yaltudugol makko e Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe yaha ɓe wona ka fammeere wi'eteende Ghar Thawr, fammeere wonde ka yaltirgal Makka. Ɓe woni ɗon e nder jemmaaji tati, hiɓe waalude ɗon. Tawi hino wattani hilla e maɓɓe ɗon, hino dankaade ɓe ka ɓe woni ɗon, ɓeynguure Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. No jeyaa e hooreejo maɓɓe on, oo ɗoo sonnaajo maaketeeɗo Asma, geɗaljo Abi Bakri Siddiq radiyallahu anhu, sonnaajo makko, yani geɗaljo makko njano on, Asma, hari o moƴƴinanayno ɓe ñaameteeji. O jonna miñan makko wi'eteeɗo Abdullah, yo on ɗon ƴettu ñaameteeji ɗin, o naɓana ɓe ka fammeere. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ɓe mantiri Asma wi'ugol mo Dhatu Nitaqayn, jooma tiggaaje ɗen ɗiɗi. Yani, subhanallah, ka dankagol Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ɗum ko ñande Nelaaɗo fokkitunoo kamɓe Abi Bakri radiyallahu anhu, ɓay ɓe fokkiti yaltugol, tawi sonnaajo on no moƴƴinani ɓe ñaametee, himo mari, yani, alaa ko o haɓɓira ñaametee on. Ko tiggaare wootere o jogii, si tawi woni o haɓɓiri ɗum ɗaa, ɗum ɗaa luttay, so o haɓɓiri ɗum ɗaa, ɗum ɗaa luttay. On tuma Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, yani, wi'ani mo, ma walla Abu Bakr baaben makko wi'ani mo, yo o seeku tiggaare nden pecce ɗiɗi, o haɓɓira ɗum ɗaa, o haɓɓira ɗum ɗaa. Ko ɗum woni sabu ko wi'a Dhatan Nitaqayn, jooma tiggaaje ɗen ɗiɗi. Ɗum ɗoo wonani mo jammoore e nde o mantori haa o feƴƴini kanko Asma radiyallahu anha. Idan, tawi o jonnayno Abdullah, geɗaljo Abi Bakr Siddiq, o jonnayno mo ñaametee on. Abdullah naɓana ɓe ñaametee on ka fammeere. Walakin tawi ko e hoore ƴoyre woni ko o yaaraynoo. Si tawi woni o ƴetti ñaametee on ka suudu, o yaltirtaa si wonaa jemma. O ƴetta jemma, o yalta. Abu Bakr hino mari golloowo aynaynooɗo dammi makko ɗin, inneteeɗo Amir ibnu Fuhayra. On ɗon sogga dammi ɗin ɓaawo suka on. Yani fii yo dammi ɗin bonnitu batte teppe makko ɗen. Ta goɗɗo goo wattan hila annda ko honto, gila ka o yalti ka suudu makko ko haa honto, e ɗan anndi kamɓe hari leydi ndin ko leydi njaare. Idan, ko non woni ko o yaaraynoo, si tawi woni o yalti, o yaha sogga dammi ɗin, iwtira ɓaawo makko. O yaha haa o hewta ka fammeere, o naata o jonna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ko ɓe nafotoo kon, kamɓe e baaba en makko Abi Bakr Siddiq radiyallahu anhu. On tuma, si ɓe nafike, o wona ɗon haa ɓatto ka weetata ɗon, himo ayni ɓe ka fammeere ɗon. Si tawi woni ɓattike weetugol, o ƴetta miranji ɗin, o hoota, o yaha sogga dammi ɗin kadi iwtira ɓaawo makko. Ko non o majjiniraynoo laawol ngol. Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ko raɓɓiɗi kon, ɗen anndi ɓe woni ɗon balɗe tati, kamɓe Abi Bakr radiyallahu anhu, on tuma ɓe fokkiti, ɓe yalti, ɓe seeni Madina. Ka laawol, souvenirji bus waɗi, dhikrayat. No jeyaa e piiji hawniiɗi ko waɗi ka laawol, nde oo ɗoo neɗɗo wi'eteeɗo Suraaqa bin Malik bin Ju'sham, nde o yaltunoo ɗaɓɓitugol Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam e Abi Bakr. Ɓay ɗen anndi, hari yimɓe ɓen Makka, heeferaaɓe ɓen Makka, ɓe wallinii gelooɗi ko yaata 100. Wonde kala yiiɗo Muhammad e Abu Bakr, haray on tigi himo maranaa ngun ɗon ngalu, ndin ɗon jawdi gelooɗi 100, ko kanko woni ko, yani, jonnetee ɗun ɗon ka weltingol mo. Suraaqa, oo ɗoo ko neɗɗo ƴoƴunooɗo, hoɗunooɗo ka sera yaltugol Makka. Nde suka makko gooto, golloowo makko, hayninoo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e Abu Bakr ka woɗɗi, o sappini mo, o inni, "Jawoo si wonaa ɓee yimɓe Makka ɓe wonnoo woni e ɗaɓɓitude." On tuma, Suraaqa, o majjintini haala kan, o faamini, o nanaali. O eti haa o suuɗi, o yaltiri ka ɓaawo suudu, o ƴetti puccu makko ngun, o fokkiti mo anndi, o waɗa, yani o heɓii huunde nde tawata Makka fow wowlay fii makko. Ko kanko woni ko yi'i Muhammad e Abu Bakr, mo aduna on fow woni ɗaɓɓitude nden ñande. Walakin ko hawni waɗi, nde o arno kanko Suraaqa e puccu makko ngun, e kaafa makko, e ndagawal makko, o ari haa o ɓattii ɓe. Abubakar yeƴƴiti, ɓay Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no jeyno e jikkuuji maɓɓe, hari ɓe heewaano yeƴƴitagol si tawi woni ɓe seenaade, kamɓe Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Lakin Abubakar, kanko hari daa'iman mo hulani Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Himo yeƴƴitoo, o ndaara nano, o ndaara ñaamo, himo huli tun wota goɗɗum heɓu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Abubakar yeƴƴiti, o haynii Suraaqa. Hiɓe fow ɓe anndunoo Suraaqa, ko o waawi kon puccu, ko o waawi kon kaafa, ko o waawi kon daga, fow no anndunoo mo. On tuma Abubakar ɓay haynike mo, o huli. O inni, "Ya Rasulallah, haadha farisun qad lahiqa bina." O inni, "Nelaaɗo, njaabaaro, njaabaaro gerenteejo no arde ɓaawo men ɗoo, o hewtike en." On tuma Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam dartii, ɓe yeƴƴiti, ɓe maaki, "Allahumma asra'hu, Allahumma asra'hu." Allah, mi torike ma, liɓu Suraaqa, hara o hewtaaki min. On tuma puccu makko ngun, ngu jiccii, tawi himo dogude moƴƴa, puccu ngun ngu jiccii nde wootere, Suraaqa o yani, o talli. O immoo, o fokkita, o ƴetta puccu ngun, o fokkita, o yaha seeɗa, ngu yana, ngu talla mo. O fokkita, o yaha seeɗa, ngu yana, ngu talla mo. O anndi o waawataa hewtitaade ɓee ɗoo, hay so ɗum mannaaki. Kono tawi ɓe woɗɗondiraa moƴƴa hannde kadi. O darii, ɓay o anndii wonde ɗum ɗoo, yani ko mu'jiza annabaaku tun waawata waɗde ɗum ɗoo, sabu ɗum ɗoo heɓaali mo haa hannde. On tuma o darii ka won ɗon, o ewnii Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. O ewnii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Waɗi ɓay o yi'i o kaawasee ɗoo, o anndi oo ɗoo neɗɗo wonaa neɗɗo samakalaajo nii. No woodi goɗɗum ko iwtiri ɓaawo o, no woodi doole iwtirɗe ɓaawo o. O tawi ko o woni kon noddude e muɗum pellet, waawataa wonde si wonaa goonga. On tuma o darii, o noddi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o inni, "Ya Nabiyallah, murni bima shi'it." O inni, "Hey ko ayyo Nelaaɗo, yamiran kala ko faalaɗaa, lan e disposition maaɗa." On tuma Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Qif makanak, wala tatrukanna ahadan yalhaqu bina." Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɓe maakani mo, ko ayyo Suraaqa, wonu ka wonɗaa ɗon, wota wonu sabu hay e gooto yi'a min, ta wonu sabu hay gooto annda fii amin. E riwaaya goo, yani, Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɓe maakani mo, "Akhfi alayna." Nelaaɗo maaki, "Suuɗu min." Yani, wota dénonce min, wota yaltu wowlana yimɓe a yi'i min. On tuma, ko ɗum waɗi Anas bun Malik radiyallahu anhu, tuma kala o fillitotono ɗum, o maaka, "Fa kana awwala nahar jahidan ala nabiyillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa kana akhira nahari maslahatan lahu." O Anas, ɗum ɗoo hawnayno mo moƴƴo, o inna, "Subhanallah, Suraaqa bimbi, fewndo o yaltayno ɗaɓɓugol Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, hari ko o njaabaaro wonnooɗo haɓude Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Kono ka sakkitorde o wonti garde corps makko. Tawi ko kanko tigiri, kala ɓe o fotti e muɗum, si ɓe ni, 'Suraaqa, annda huɗi ka laawol ɗoo, a yi'aali ɗoo Muhammad e Abubakar, meɗen yalti ɗaɓɓitugol ɓe.'" Suraaqa tawi ko kanko majjintinaynoo laawol ngol. O inna, "Min mi meeɗaali yi'ugol goɗɗo no rewa e ngol laawol ɗoo." Subhanallah. Ko non Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɓe yaltiri, ɗen anndi laawol ngol ko laawol woɗɗungol moƴƴa, e nder laawol ko ɓe yahata kon, hiɓe fotta e yimɓe, fof no yalti ɗaɓɓitugol ɓe. Woɓɓe no woodi, hiɓe anndi Abubakar, kono ɓe anndaa Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Naa fof kadi anndunoo ko Nelaaɗo e Abubakar woni ko yaltidi. Idan ko ɗum waɗi ɓe fottayno e Abubakar, hara ɓe anndi mo, ɓe lanndoo Abubakar ko hombo ni, "Man haada?" Abubakar heɓa annde satteendeeji moolanaaɗi. So o wi'i, "Haada Rasulullah," pellet ɓe waray Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. So o wi'i wonaa Nelaaɗo non kadi, haray o fenii, himo wondi e annabaajo Allaahu on. Ɗum wonanayno Abubakar satteende moolanaande, kono hari ko moko ba, si ɓe lanndinoke mo ka laawol, si ɓe inni, "Man haada ya Aba Bakr?" O innayno, "Haada haadin yahdini sabil. Haada rajul yahdini sabil." O neɗɗo ɗoo, o hollay lan woni laawol ngol. Yani, miɗo fokkiti Madiina, mi anndaa, oo ɗoo hollay lan woni laawol ngol. Heeferaaɓe ɓen kamɓe ɓe nana ɗum ɗon, "Haada haadin yahdini sabil." Kono Abubakar taw kanko ko faandi, Oo ɗoo, هذا هاد يهديني السبيل، يعني سبيل الإسلام. Oo ɗoo ko wonɗo lan fewnude e laawol lislaam ngol. O faandori ɗun Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo on ɓe nana ɗun ɗaa, heeferaaɓe ɓen kadi ɓe nana ɗun ɗaa, ɓe potto yeeso maɓɓe, ɓe feƴƴa بإذن الله جل وعلا. Ko non ɓe seenori, ɓe anndi, yani, laawol ngol no woɗɗi, satteendeeji no woodi. Alhamdulillah, e nder ko ɓe yahata kon, ɓay tampere nden ɗuuɗi, laawol ngol, yani, ko woɗɗi kon, ɓe fottuno e oo ɗoo sahaabaajo inneteeɗo Az-Zubayr ibn al-Awwam radiyallahu anhu, tawi hiɓe iwde Sham, e hiɓe yooɓori ñaameteeji e conci, tawi jaangol no woodi. O okkori Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ñaametee, kamɓe Abu Bakr ɓe ñaami. On tuma, yani, Az-Zubayr ibn al-Awwam, o ƴetti kadi baanaaje, o jonni Nelaaɗo e Abu Bakr, ɓe waani baanaaje daneeje, ɗun kadi ɗuytani ɓe satteende nden ka voyage maɓɓe. Toujours Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, yani, e laawol maɓɓe ngol, ɗen anndi ɓe heɓuno ɗonka sattuka kadi. Kamɓe Abu Bakr radiyallahu anhu, e heege kadi sattunge, ɓe ɗon ɓe hewti ɓe tawi goɗɗo no ayna dammi, subhanallah, dammi ɗin no weelaa, hiɗi hori, yani, ɓiraaɗan alaa e majji, alaa ko ɗi ñaama, sakko ɗi, yani, enɗi majji on tuɗa ɓiraaɗan. On tuma, Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, Abu Bakr ndaari tawi Nelaaɗo ɗon ɗaama moƴƴa. O yahi o nanngoyi ɗon dammu, o addi, yani, Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam mawli dammol kol, Allahu jalla wa ala tuɗini kol ɓiraaɗan. Abu Bakr lanndi miran. Ɓeyɗa inni, ko honɗun waɗoton miran? Menen dammi amen fof no hori, hay huunde alaa e majji. Abu Bakr ni addee tun, ɓe addi ɓe jonni mo. Subhanallah, o ɓiri, o waɗi ɗon haa paaniiji maɓɓe ɗen heewi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yari, ɓe jonni Abu Bakr o yari, ɓe okkori ɓen ɗon, ɓe yari, ɓe feƴƴi ɗun ɗon fow. Yani ko taarihaaji ko feƴƴi e ngol ɗoo laawol, haa no ɓe hewtiri, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam weeri Quba, ɓe darni juulirde Quba, ɓe woni ɗon ko yaata jonte ɗiɗi, ɓe seeni Madina, ɓe darni kadi juulirde nden Madina, ɓe waɗi al-mu'akhat bayna al-muhajirina wal ansar. Idan, ko ɗun ɗoo woni ko, yani, yoga e piiji feƴƴuɗi ɗin ka laawol, iwgol maɓɓe hakkunde Makka e Madina. قول المصنف رحمه الله: أمر ببقية شرائع الإسلام مثل الزكاة. Ɓayti Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam tabiti Makka, tabiti Madina, ɓe yamiri yoga e shariyaaji Lislaamu heddiiɗi ɗin, wano oo ɗoo zakka, wano oo ɗoo zakka. Yani no anndaa en yewtiino wonde Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ko ɓe woni kon fow Makka, ɓe noddaali si wonaa e piiji ɗiɗi. Ɓe noddaali si wonaa e piiji ɗiɗi. Duuɓi 13. Duuɓi 10 ɗi ɓe woni ɗin Makka, ɗi fow majji, ko ɓe wonnoo noddude ko tawhiid, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ko yo Allahu jalla wa ala rewe kanko tun hara o shirkanaaka. Duuɓi 10 e da'wa maɓɓe on Makka ko ɗin ɗon. Duuɓi 3 wattiiɗi ɗin ɗon, ko ɓe woni kon Makka, ɓe noddi faade e tottugol ndee ɗoo julde. Yani ɓe hawtindiri tawhiid on e julde nden. Ndaaru ko honno Lislaam on waawata yaarude. Yani ko adii adii fow taw neɗɗo, ko maa o heɓa ko innetee kon aqiida, ko maa o heɓa ko innetee kon finde, ko maa o heɓa ko innetee kon manhaj mo woni yawde e muuɗum. On tigi faama oo ɗoo tawhiid. O annda laawi oo ɗoo tawhiid, ko honno o ɓattorta Allahu jalla wa ala, ko honno o wootinɗinirta Allahu jalla wa ala, ko honno o laɓɓiniranta Allahu jalla wa ala dewe makko ɗen. Duuɓi 10, Nelaaɗo jillaali hay huunde e ɗun ɗoo ka da'wa maɓɓe. Ɓayti woni sahaabaaɓe woowi ɗun ɗoo, wowti ɗun ɗoo, faami ɗun ɗoo, anndi ko wi'etee kon tawhiid, anndi ko wi'etee kon shirku billah, anndi ko honno goɗɗo laaɓirta e shirku, ko honno goɗɗo woɗɗitorta shirku, ko honno goɗɗo duƴirta oo ɗoo shirku billah e nooneeji makko ɗin fow. Woni shirkuuji njani, woni shirkuuji tosooki, yaltinayɗi ka diina, ɗi yaltintaa ka nder diina. Ɓayti ɓe faami ɗun ɗoo, ɓe senndindiri e nder duuɓi 10. On tuma Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam yamiri ɓe non juulugol. Ɓe juuli e nder duuɓi 3. Si ɓe iwi non, hannde kadi tawi ɓe wowtii tawhiid, ɓe wowtii ndee ɗoo julde, hannde kadi non ɓe eggi, ɓe iwi Makka, ɓe seeni Madiina. Ɓay ɓe hewtii Madiina, amara bi baqiyati shara'il Islam. On tuma non Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, yani ɓe yamiri, e nuskhaaji goo ko ɓe masata ko umira. Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam yamira. Kamɓe tigi ɓe yamira, non ɓe yottini e jamaa on ko ɓe yamira kon, ɗun woni yoga e shariyaaji Lislaam heddiiɗi ɗin. Cheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ɓe maaki, mithlu zaka, wano zakka on. Lanndal no ara ɗoo, oo ɗoo zakka, farleede makko ko Makka ɗum waɗi, kaa ko Madiina ɗum waɗi? Sa ndaari konnguɗi karmokooɓe ɓen a taway, hiɓe mari konnguɗi ɗiɗi e oo ɗoo masala. Yani, konngol goo, ko ngol ɗoo woni ko feeñi kon e deftere. Yani, ko Cheikh Muhammad bin Abdul Wahhab yahi kon e muuɗum, wonde zakka on ko Madiina woni ko o farla, wonaa Makka woni ko o farla. Yani, Makka ko tugaale ɗiɗi e tugaale Lislaam ɗen joyi farla. Julde nden e tawhiidi on, ko ɗii ɗoo tun ɗiɗi farla Makka. Ko ɗum ɗoo woni ko Cheikh Muhammad bin Abdul Wahhab yahi kon e muuɗum. Faamu maɓɓe on ko ɗum ɗoo woni ko ƴetti, sa ndaari ko honno ɓe yewtiri ka deftere maɓɓe. Laakin no woodi karmokooɓe ɗuuɗuɓe, bal ko ɓen ɗon ɓuri ɗuuɗude yahugol, yahuɓe wiiɓe wonde zakka on ko Makka woni ko farla, kanko e julde nden ko kanji ɗiɗi woni ko farlida. Har Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam hiɓe Makka. E ko woni tun hari farleede zakka on Makka, tawi ko farleede nde anndanɗaa hoore maa ko farilla mo toɗɗaaka, yani wi'aaka goɗɗo ko beru ɗum ɗoo ittata zakka, ko beru ɗum ɗoo jonnata, ko oo saa'i ɗoo jonnata, ko ɗii ñaameteeji ɗoo ittetee zakka, ko ɓee yimɓe façon ɗoo jonnetee zakka. On détail ɗon waɗanooka fewndo zakka on farlaaka arande. Kono non farleede makko nden ko Makka. Laakin détail ji ɗi waɗeede woo, ɓayti Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam hewtoyii Madiina. Ngol konngol ɗoo, ko ngol ɗoo woni ko karmokooɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓe yahi. Wonde fuɗɗeede farleede zakka on ko Makka waɗi, on tuma non ka hitaande ɗimmere e fergu Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ɓay ɓe seenike Madiina ka hitaande ɗimmere, on tuma na non détail ji ɗin jippina, détail ji ɗin non hannde kadi, yani, weeɓita, fensita ka Qur'aana e ka Sunna, Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam janni sahaaba ɓen ko honno zakka ittirtee. Yani, ɓee ɗoo hiɓe mari dalil. Wi'ugol maɓɓe wonde zakka on ko Makka woni ko farla, ado Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ferude, no jeyaa e dalilji maɓɓe wonde si tawi woni a ndaari oo ɗoo aaya ka Allahu jalla wa ala wi'ata, "Wa aatu haqqahu yawma hasadihi, wa aatu haqqahu yawma hasadihi," ittee zakka neemorteeɗi mon ɗin, ñande woni ko soñuɗon, yani ñande woni ko wa'uɗon, ittee nden ñande zakka neemorteeɗi ko soñuɗon kon. Ɓe maaki oo ɗoo aaya, sa ndaari a taway ko Suuratul An'aam woni ko cippi. No anndaa non Suuratul An'aam, ngol fow maggol ko Makka woni ko ngol tippi. Yani Suuratul An'aam no jeyaa e suuratulji ɗi anndanɗaa hoore maa ko cippiiɗi jumlatan waahida. Yani cippande wootere, ngol fow maggol hara ngol sertaali. No woodi suuratulji jipporɗi aaya aaya, hara yani goɗɗi jippo, yani hannde, janngo, ko arata, ko artoyta, aayeeje ɗen jippora non seeɗa seeɗa. No woodi suuratulji ɗi tawata simoore nden nde fow mayre nde jippi, nde jippi nde wootere. No jeyaa e ɗin suuratulji, Suuratul An'aam. Wano, yani, At-Tabarani, himo filli ka deftere makko, wa kadhalika Abu Ubaid, ɓe eggi an Ibni Abbas radiyallahu anhuma, ka Ibnu Abbas wi'i, "Nazalat suratul An'ami bi Makkata laylan jumlatan hawlaha 70,000 malak." Wonde ngol ɗoo Suuratul An'aam, ngol jippike nde wootere, tawi Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam hiɓe Makka, tawi hino wondi e maggol malaa'ikaaɓe 70,000. Yani woni ko cortège simoore nden haa nde hewti Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. No woodi e fillayeeji arɗi wonde ɓayti, yani ngol jippi e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, tawi hiɓe ka ngelooba maɓɓe. Ɓayti simoore nden jippinaama e maɓɓe, ngelooba mban tiibi mba jiccino ka leydi, hakkee ko tawata kon Qur'aan on hino teddi e hoore mabba. Idan, yani oo ɗoo riwaaya himo ari, hay so tawi woni Ibnu Salah ka fatawa makko, himo yewti fii oo ɗoo hadiis, wi'ugol wonde Suuratul An'aam, ngol fow maggol ngol jippi nde wootere jumlatan waahidatan, kanko himo ittintini ɗum ɗon, yani, himo ittintini ɗum ɗon, o wi'i wonde, yani, jippagol maggol ngol fow, ko ɓuri ɗuuɗude kon e maggol jippi, si wonaa aayeeje tati. Ɗum woni ɗee aayeeje, "Qul ta'aalaw atlu ma harrama rabbukum alaykum." Aayeeje tati jippondirɗe ɗon ɗen, jokkondirɗe ɗon ɗen, o wi'i ɗen ɗon ko Madiina woni ko ɗe jippi, wonaa Makka woni ko ɗe jippi. Almuhim, no woodi suuratulji jippiiɗi Makka, taw ɗi yewti fii oo ɗoo zakka. Hay si tawii Suuratul An'aam, wano Suuratul Ma'aarij, "Walladina fi amwalihim haqqun ma'lum lissa'ili wal mahrum." Wa kadhalika, sa ndaari yani ka Suratul Muzammil, a taway Allahu jalla wa ala wonno ɗon, "Wa aqimu salata wa atu zaka." Suratu Muzammil e fottangol karmokooɓe wonde ko Makka woni ko ngol cippi. Idan kon ɗum faamata ɗo, ya talibal ilm, wonde, yani, konngol ko ɓee ɗoo yewti kon, ko ɗum ɗo woni ko sawab. Wonde farleede zakka on ka fuɗɗorde ko Makka woni ko farla. Kono waɗugol détail ji ɗin senndita geɓe ɗen ko honno jonnirtee, ɗum fuɗɗee appliqueede kadi, ɗum ɗon ko fi sanati thaniya min al hijra, ka hitaande ɗimmere fergu Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam woni ko ɗum ɗon waɗi, ko ɗum ɗon woni goonga e mas'ala on. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Idan, a anndi ɗo wonde zakka on ko farlaaɗo, kanko kadi, yani, ka o fuɗɗa gollitireede ɗon ko ka hitaande ɗimmere ferugol Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ɓe seeni Madina. Qawlul musannifu rahimahullah, was sawm. Ceernoojo on o maaki, wano korka kan kadi. Yani, korka kan kadi, ɓayti Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ɓe ñiiɓi Madina, korka kan kadi farla e dow Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Lakin, ɗo kadi en anndintinay wonde farleede korka kan, ɗum ɗo fow ko bit tadarruj. Yani, ko seeɗa seeɗa woni ko korka farlira. Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, Makka, ɓe immino, ɓe tawi yimɓe Makka ɓen, kuffaaru Quraysh, hari ɓe hoorayno yawmu Ashura. Hari ɓe hoorayno yawmu Ashura, ɗum woni ñande 10 lewru wi'eteendu Jombente. Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam hoorayno Ashura fewndo ɓe wonno Makka. Wano ardi non hadith ka Bukhari, hadith Aishata radiyallahu anha. Ɓayti Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam seenike Madina, ɓe tawi Alyahuudaaɓe ɓen kadi no hoorude yawmu Ashura. Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam lanndi ɓe fii honɗum ɓe hooranta Ashura, ɓe wi'i, ko ndee ɗoo ñalaande woni ko Allahu jalla wa ala danndi Annabi Muusa o yooli Fir'awn. Meɗen hoora ndee ɗoo ñalaande weltanagol, yettugol Allahu jalla wa ala, welta o moƴƴere nde o moƴƴi nden e hoore Bani Israil. Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, ko min ɓuri hanndugol on e Muusa. Ko min ɓuri hanndugol on e Muusa, masha Allah. Kadi en yewtino ñanden sa yeggitaali, ya Abdallah, wonde annabaaɓe ɓen ko ɓe, yani, bengootooɓe. Annabaaɓe ɓen ko ɓe siɓɓe bengootooɓe. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam mo nanta innde mun ɗoo, e Annabi Ibrahima e suudu makko ndun fow, yani, Annabi Ishaq, Annabi Yaqub, Yusuf, e bengootooɓe muɗum, e annabaaɓe ko ari ɗon haa Annabi Muusa, Annabi Isa, ɓee ɗoo fow e Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ko ɓe iwɓe e suudu wooturu, suudu Annabi Ibrahima alayhi salam. Idan, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, min ko min ɓuri hanndugol on e Muusa. Yani, si Allah haw moƴƴike e Annabi Muusa, ko min ɓuri hanndugol e weltorgol ɗum. Nelaaɗo ɓe hoori, ɓe yamiri yo fow hooru Ashura. Tawi hoorugol Ashura fewndo on tuma ko farilla e dow denndaangal julɓe ɓen fow maɓɓe. Ɓayti woni non ka hitaande ɗimmere, yani gila ɓe feri, ɓay ɓe feri woni duuɓi 2, Allahu jalla wa ala jippini non aaya farlugol korka kan e dow Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ya ayyuha alladhina amanu, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. On ɗon aaya tippi fii farlugol korka kan, yani hoorugol suumaye on e dow julɓe ɓen. Hannde kadi Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, yani hoorugol jombentegol Ashura, hannde kadi faalaaɗo o yo hooru, mo faalaaka o kadi wota o hooru. Hoorugol jombente ko wonnoo kon farilla wonti sunna mustahabba. Suumaye on arti place muɗum wonti farilla hooreteeɗo. Ɗum ɗo waɗi honde tuma wi'ɗen ka hitaande ɗimmere ferugol Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɓe seeno Madina. Qawlul musannif rahimahullah wal hajj. Ceernoojo on o maaki e hajjugol ngol kadi. Oɗo hajju, oɗo kadi no woniri non ka julde, no woniri non ka korka, no woniri non ka zakka, ko non kadi woniri ka hajju. Yani sariyaaji lislaamu ɗin fof sa ndaari, a tawi Allahu jalla wa ala bugaaki tun o wi'i waɗee nde wootere. O ekkintinay taw julɓe ɓen, o ne'ay ɓe e muɗum, yani o jokkay, o hollay ɓe piiji ɗi ɓe hilnotoo sifa muɗum, on tuma non o addoya farilla on, o farla e dow julɓe ɓen. Wa kadhalika al hajj, hajju on kadi ko non woni ko ardiri. Karmokooɓe ɓen hino ari yeddondirgol e oɗo mas'ala. Ko ari non yeddondirgol ngol ko honde tuma woni ko hajju on woni ko farla e dow julɓe ɓen. No woodi yahayɓe, ɓe maaka wonde farleede hajju on ko ka hitaande jeenayaɓiire, alal qawli raji min aqwali ahlil ilm. Ko ɗum ɗo non woni konngol tentungol ngol e konnguɗi karmokooɓe ɓen, wonde farleede hajju on, Ko ka hitaande jeenayaɓiire ferugol Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Yani ko ɓay Nelaaɗo ferii ɓe seenike Madiina. Ɓe woni Madiina duuɓi 9, ka hitaande jeenayaɓere ɗon, ko ɗon woni ko hajju on woni ko farlaa e dow julɓe ɓen. Ɗun le ko ɓay Makka udditaama, ɗen anndi udditeede Makka ko ka hitaande jeetataɓiire. Yani fi sanati thamina min al hijra woni ko Makka udditaa, ko ɗon fatu Makka on waɗi. Nelaaɗo ɓe seenii Makka, ɓay ɓe udditii Makka, ɓe woni ton balɗe, ɓe yilti, ɓe arti Madiina. Ɓe wonti Madiina ɗon ka hitaande jeenayaɓiire, hajju on farlaa e dow maɓɓe. Kono ɓe seenaaki nden hitaande ɗon, ɓe immini Abu Bakr radiyallahu anhu, kanko e Ali ibn Abi Talib, yo ɓe yahu hajju e nden hitaande ɗon. Ɓe yahi hajju nden hitaande. Hitaande 10ɓiire nden, Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ɓe seenoyi non hajju on, on tuma. Ko ɗun ɗoo woni ko ɓuri sellude kon e konnguɗi karmokooɓe ɓen telen manna ka farleede hajju. Amma yahayɓe ɓen ɓe inna wonde hajju on o farlano ka hitaande jeegaɓiire, fi sanati sadisati lil hijra, karmokooɓe ɓen ɓe maakay on farleede hajju ɗon, innama kana tamamul hajj, itmamul hajji ba'da shuru'i fi, lal ibtida. Innama kana itmamul hajji ba'da shuru'i fihi lal ibtida. Ko woni ko farlanoo fewndo ka hitaande jeegaɓiire, ko wonde kala neɗɗo tawɗo o fuɗɗike hajju, maa ɗun o fuɗɗike waɗugol umra, haray ko farilla e dow makko nde on tigi timminta hajju makko on, maa ɗun umra makko on. Waɗi ko e nden ɗon hitaande, ko ɓuri jojjude e konnguɗi karmokooɓe ɓen, oo ɗoo aaya Qur'aana tippi ka Allahu jalla wa ala wi'i, "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." Wa atimmu, timmine. Yani, wonaa wi'ugol yo ɓe waɗu ka fuɗɗorde. "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." Timmine hajju on e umra on, timminiron ɗi, yani, sabu Allah. Yani, ɗun ɗoo, oo ɗoo aaya, ko tippi ko ka hitaande jeegaɓiire. Tawi goɗɗo obligeaka yo yahu Makka o hajjoya. Kono non si on tigi yahii Makka, o fuɗɗike waɗugol hajj, maa ɗun o fuɗɗike waɗugol umra, haray no waɗɗii mo nde on tigi timminta gollal ngal. Si on tigi yahii haa e nokku, o inni o accitay, haray, yani, wooday ko waɗɗotoo mo e ko hirsetee, sabu ko tawata kon o waawaali timminde gollal ngal. Sabu o waawaali timminde gollal ngal. Idan, sa faami ɗoo, wonde fuɗɗagol farlagol hajju on ko ka hitaande jeegaɓiire, kono tawi ko fii neɗɗo fuɗɗiiɗo yo, si o naati e nder golle ɗen, ko maa o timmina. Amma farlugol yahugol ngol hajjugol Makka, gila ka fuɗɗorde haa ka hatti ɗon, ɗun ɗon ko ka hitaande jeenayaɓiire woni ko ɓuri sellude e konnguɗi karmokooɓe, woni ko oo ɗoo hajju woni ko farlaa e dow gomɗinɓe ɓen. Ka Allahu jalla wa ala wi'ata, "Alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah, wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab." Oo ɗoo aaya ko ka hitaande jeenayaɓiire woni ko tippi. Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam humpiti mofte ɗen wonde hajjugol ngol farlaama e dow maɓɓe. Nelaaɗo hajji ka hitaande 10ɓiire, yani, alayhi salatu wassalam. Qawlul musannifu rahimahullah wal adhan. Karmokoojo on o maaki e noddinaandu ndun kadi. Naam, noddinaandu ndun kadi, ndu ɗoo kadi ko ndu farlaandu ka hitaande, yani, aranere ferugol Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ko ɗun ɓuri sellude e konnguɗi karmokooɓe ɓen. No woodi wi'ayɓe wonde noddinaandu ndun ko ka hitaande ɗimmere, lakin si tawi woni a waɗii tatabbo, a ndaari riwaayaaji ko ari kon fii, yani, oo ɗoo qissa arɗo fii noddinaandu, a taway, yani, ko ɓuri sellude kon ka hitaande aranere woni ko noddinaandu ndun farlaa e dow mofte ɗe. Yani, wi'eede ɗoo wonde noddinaandu ndu farlaama, bi ma'ana ndu yamiraama. Ɗen anndi noddinaandu ko fardu kifaaya. Wonaa fardu ayn. No ton ko innetee fardu ayn, yani farillaaji ɗi tawata hiɗi toɗɗii gooto kala yo on tigi waɗu. No ton farillaaji ɗi tawata ko kafaaɗi. Si gooto waɗi, yonana yimɓe ɓen fow, ko ɗun innetee fardu kifaaya. Oo ɗoo noddinaandu hino tawaa e muɗum. Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ɓayti ɓe hollaama fii nduu ɗoo noddinaandu, ɓe yamiraama yo ɓe, yani, yo noddine. Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ɓe yiidi e, yani, sahaba ɓen, ɓe diisondiri e maɓɓe. Mo kala e maɓɓe addi feere ko honno ɓe waawata waɗirde signal wonde waqutu on heewi. E nder ɗun, sahaabaajo goo hoyɗi nduu ɗoo noddinaandu, o ari o hoyɗiti Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo maaki yo jannu Bilal ko o hoyɗi kon, o janni Bilal. Ɗun woni nduu ɗoo noddinaandu ndu naneten laabi jowi e nder ñallal ngal, e nder tatteeri aduna ndin fow, walillahi alhamdu wal minna, walillahi alhamdu wal minna. Karmokoojo on o maaki, wal jihad. Qawlul musannifu rahimahullah, wal jihad. Karmokoojo on maaki, e waɗugol ngol kadi jihad. Waɗugol ngol jihad, ɗum ɗo kadi, yani, sa ndaari a taway jihaadi ndin, ko yamiraandi Madiina, jihaadi hari yamiraaka Makka. Jihaadi yamiraaka Makka. Wi'uɗen Makka, Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ko ɓe woni kon ton fow, hari ko ɓe noddaynoo faade e muɗum ko e oo ɗoo tawhiid, e ndee ɗoo julde, ka duuɓi 3 sakkitori ɗi ɓe woni ɗin Makka. Amma, yani, sariyaaji Lislaamu heddiiɗi ɗin, ɗin ɗon ko Madiina woni ko ɗi farla e dow Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. No jeyaa e majji oo ɗoo jihaad. Karmokooɓe ɓen ɓe maakay, ko fii honɗum watta si tawi woni oo ɗoo jihaad o farlanooka Makka? Ɓe maakay ko tawde hari julɓe ɓen hino lo'i. Yani, ka Lislaam, Lislaam hiɗaa problème, Lislaam hiɗaa ko innetee kon fitna, Lislaam hiɗaa ko innetee kon jaasere e koyral. Si tawi woni julɓe ɓen no e alhaali faiblesse, hiɓe lo'i, haray ɓe yamiraaka daragol dattoo fii waɗugol jihaad. Wano ko yi'eten hannde, yani piiji hino feƴƴa, en jarriboraama ɗum moƴƴa, ma mi wowla fii mum seeɗa, yaafo ɗon. Hannden fof meɗen ɗe yiide ka internet, ka réseaux sociaux ji, yimɓe no yalti e oo ɗoo Sahara, yani hakkunde ɗee leyɗeele ɗoo, Burkina e Mali, e ko nannditata e ɗum. Yimɓe no yalti, hino jogii pinka, hino ka Sahara ton ɗen, hino nannga yimɓe wara. Subhanallah, tawa ɓe yaltina drapeau ji Daesh, e ɓe anndanɗaa hoore maa ko yimɓe min al Khawarij. Wa kadhalika drapeau ji Al Qaida e ko nannditata e ɗum. Yimɓe ɓe anndanɗaa hoore maa ko min al Khawarij. Ɓe Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam yowtunoo yowtereeji fii muɗum. Nelaaɗo kambani ɓe kamba moolanaaɗo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam sifii ɓe taw ɓe maaki, "Yaqtuluuna ahlal Islam wa yada'uuna ahlal awthan." Nelaaɗo maaki, jikku Khawarij ko haɓugol julɓe ɓen, wara ɓe, tertoo ɗon yimɓe rewayɓe ɓen sanamu. Subhanallah. Oo ɗoo, ndaare Khawarijiyankooɓe yaltuɓe ɓen fof e fewndo meɗen ɗoo. A taway haaju maɓɓe alaa si wonaa wargol julɓe. Ɓee ɗoo wi'eteeɓe Daesh yaltuɓe ɗoo, ko hella Irak woni ko ɓe yaltiri. Yaltugol maɓɓe Irak, hari Suuriya no, hari Israël no ɓattii ɓe ɓuri ko ɓe, yani, ɓuri ka ɓe araynoo ɗon Suuriya. Kono ko ɗon ɓe acci Yahuud, ko ɗon ɓe acci Annasara, e ko nantata e ɗum ɗon fow, tawi ko julɓe tun ɓe woni warde. Ɓe wari julɓe gila Irak, haa no ɓe hewtiri ni Sham, haa no ɓe hewtiri ni Yaman, tawi ko julɓe tun ɓe woni warde. Ɗum ɗoo ko, yani, ko mu'jiza, ko kaawase goonginɗo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Khawarij haaju maɓɓe o ko ɗum ɗoo. Wa kadhalika, ɓee ɓe on ɗe yiide hannde. Tentinii non, miɗo yiide sakkitorun ɗoo woɓɓe hara ko wowlayɓe ɗenngal meɗen. Hino jogii pinka hoy, no naati e ndee ladde, hino nannga yimɓe hirsa, inna Allahu akbar, Allahu akbar. Anndi jooni kamɓe kadi ɓe watti waɗde kameraaji, nannga banu Adam, haɓɓa mo, haa ɗumannoo, himo wuuri. Hara kadi ko julɗo ɗimmoojo maɓɓe, ɓe inna on no janfii, maa ɗum on no waɗi ɗum ɗoo, no waɗi ɗum ɗoo, maa himo feni, maa himo yari beere, maa, yani, on tigi no faggitii dow ko ɓe innata kon kamɓe ko bone. Waɗi en yewtiino ñanden sa yeggitaali, ya ra'aka Allah, wonde Khawarij, jikku maɓɓe on annahum yukaffiruuna bidhunub. Kamɓe si goɗɗo waɗi bakkaatu ka maɓɓe on tigi ko kafirun billah. Kala neɗɗo, yani Khawarij ko piiji ɗiɗi. Ko imma on tigi wona, yani ko o julɗo, maa ɗum ko o keefeero. Julɗo non ka maɓɓe wonaa faljoowo. Naa yo on tigi faggito kabaa'iru dhunub, wano zina, wano yarugol beere, wano wowlugol fenaande, wano ñoore, wano janfagol e ko nantata e ɗum, kamɓe sa waɗi ɗum haray a yaltii ka lislaam. Naa wi'ugol dey a waɗi bakkaatu, a yaltii ka lislaam. Ko ɗum waɗi haray ɓe dagini ƴiiƴam maa ɗan. Subhanallah. Waɗi Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam yewtuno fii Khawarij. Nelaaɗo maaki Khawarij ko kilaabu ahli naar. Ɓe ɓe yiyataano doga e oo Sahara no wara yimɓe ɗumanno, sakko yimɓe, jatta jawle ɗumanno, wara yimɓe nii tun, sunna yimɓe, waɗa vidéoji kadi holla yimɓe. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maakuno, ko ɓe woni dawaaɗi yiite ngen, Khawarij. Kamɓe woni dawaaɗi yiite jahannama ngen yawmal qiyama. Bal Nelaaɗo kambanayno ɓe kambaaji sattuɗi. Haa Nelaaɗo maaka, "La in adraktuhum la aqtulannahum qatla Aad. La in adraktuhum la aqtulannahum qatla Aad." Nelaaɗo maaki, Nelaaɗo yewtuno fii yaltugol Khawarij. Nelaaɗo maaki, yimɓe yaltoyay tawa ko ɓe julɓe. Haaju maɓɓe wonataa si wonaa e warugol julɗo. Maa ɗum ɓe jaggita e keefeero e hoore tooñe. Hay si tawi on tigi ko keefeero. A nelaaka winndugol, a waɗay ɗo groupe hun an tun an e yimɓe, ɓe faamondirɗaa, yalton e warugol yimɓe e innde Lislaam. Naa non jihaadi waɗirtee. Naa non jihaadi waɗirtee. Idan, Nelaaɗo maakayno, si tawii ɓen ɓe yaltoyay ka sakkitorde zaman, Nelaaɗo maaki, min si miɗo tawetenoo fewndo maɓɓe, mi warirayno ɓe no Alla halkirnoo non aadiyankooɓe ɓen. No Alla halkirnoo non aadinkooɓe ɓen, ko non mi halkirta Khawaarij. Ko ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yewta fii ɓe. Ɓe yiyata ɗo no ɗumanno haɓɓa ko'e mun ɗin haa ɗumanno, ƴetta pinkahoy no doga e laddeeji, dogina motooji. Yani, ɓe alaa e Lislaam hay e huunde. Ɓe alaa e Lislaam hay e huunde. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakayno, "Yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya." Nelaaɗo maaki ɓen, yani, ɓe yaltay e diina kan, wa si ndagawal bugaama accitaama. No laañal ngal yaltirta non ka serdu maggal, Nelaaɗo maaki ko non ɓe yaltirta ka Lislaam. Idan, wota goɗɗo hoditor ɓee ɗoo, ko waajagol ɓeynguureeji ɗin, tentinii sukaaɓe ɗimmooɓe meɗen. Way no woodi buy si ɓe yi'i sifa ɗum ɗoo, ɓe jiña, ɓe sikka ko fii Lislaam wona waɗeede. Naa fii Lislaam. Naa fii Lislaam. Ko nanta ɓe no inna men warii keefeero, men waɗii ɗum ɗoo, ɓurɓe heewde ko ɓe warta kon ko julɓe. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi'i Khawaarij ko kilaabu ahli naar. Kilaabu ahli naar. Idan, ko rentagol e ɗii ɗoo feddeeji, hannde ɗum ɗoo yaltii moƴƴa. Yani saakike haa ka yimɓe, ka nder cuuɗi meɗen, yimɓe ɗemngal men, a yi'ay hino yalta e leyɗeele goo, hino wowla ɗemngal meɗen, hino nannga yimɓe hirsa. Subhanallah, hirsa taƴa hoore nden senndindira. Ɓe inna ɗum ko e innde Lislaam, wonaa e innde Lislaam. Idan jihaadi waɗirtaake non. Jihaadi ko waɗirtee ko e hoore sharia. Googoo taho, jihaadi waawataa wonde si wonaa e ley imaam. Yo taw hara imaamuujo no woodi. Bi ma'ana, neɗɗo mo tawata julɓe ɓen fow no hawtiti fottani yo ardo ɓe. Ko ɗum waɗi karmakooɓe ɓe maaka, "Inna kulla ma yata'allaqu bil jihad innama yakunu tahta rayatil imam." Kala ko wi'etee kon jihaadi, kala ko wi'etee kon organisation fii gere, fii piiro, fii ko nanndi dartanagol julɓe ɓen, ɗum waawataa wonde si wonaa e ley konngol imaam. Imaamuujo on kadi, yani si tawi woni heɓike goɗɗo yeesoojo mo julɓe ɓen fow hikkini, hara ko julɓe joomiraaɓe gannde ɓen. Hara ko joomiraaɓe gannde ɓen jooɗotoo ɓe taskoo oo ɗoo, ɓe taw oo no mari, yani, faamu, oo no mari doole, oo no anndi fii gere, oo no waawi mooɓitugol yimɓe ɓen, oo no mari jamaa, jamaa julɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen no iwtiri ɓaawo makko. Hara ko e hoore ganndal. Tawa naa fayɓe, yani ko ɓuri heewde kon, ko ɓuri yurmude kadi, ɗii groupaaji ko yiyata no doga ɗoo, wano o GIA, wano o Boko Haram, wano o Shabab, wano o Daesh. E ko nanta, ko ɓuri yurmude kon, a taway ɓee ko kamɓe e heeferaaɓe ɓen kadi woni gollidude. Hara ko ɓen addata armuuji jonna ɓe, ko ɓe warira kadi julɓe ɓen. Hara ɓe nodde tan, ɓe inna ko jihaadi ɓe woni waɗde. Na ɓe, laysu fil jihaadi fi shay. Ɓe alaa e jihaadi hay huunde. Ɓe alaa kadi e lislaam hay e huunde. Ko ɓe kontaaɓe wonde ko ɓe yaqtuluuna nafsa bi ghayril haqq. Ko yimɓe wonnooɓe, ko wonɓe warude ko aldaa e goonga. Ko ɗum waɗi Allahu jalla wa ala kambani ɓe ka Qur'an, "Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannamu khalidan fiha. Wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adhaban azima." Kala neɗɗo ittuɗo wonki e hoore tooñe. Ko woni ittugol wonki e hoore tooñe? Ko warugol goɗɗo ma nelaaka ya waru. Ko hombo warata ka lislaam? Ko sharia on warata. Wonaa groupe hun tun mooɓotooɗo o yalta e warugol yimɓe, herƴa, inna piya yimɓe, mo waɗi zina min piyay mo, mo wujji min taƴay mo junngo, mo waɗi ɗum, mo waɗi shirku min ittay mo dande, mo hunjaaki Fatiha min waray mo. Sifa ɗi piiji. Hay gooto nelaaɓe e ɗum. Idan ko ɓe woni ko waɗde ɓe tawa, ɗum tawaaka e lislaam hannde, tawaaka e lislaam janngo. Yo Allahu jalla wa ala dandu en ɗiɗo majjereeji. Idan jihaadi ndin ndi waɗɗineede ka lislaam wo ɓay Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe hewti Madina. Ɓe woni Madina, hannde kadi ɓe woni imam. Tawi doole heɓike. Tawi, yani, julɓe ɓe mooɓondiri. Hannde kadi ɓe woni nokku gootum, ɓe heɓi leydi, ɓe heɓi doole. Ka tawata ɓe waaway, yani, jooɗaade ɓe eɓɓindoo fii no ɓe waawira waɗugol jihaadi. Kono duuɓi 13, ɓay hari ko ɓe lo'uɓe, hiɓe tampineede, hiɓe lorreede, ɓe ɗumannaaki. Jooni non a yi'ay ɗoo yinkoy koy timma 100, no yaha ɗoo ukkondira ɗoo e bandiiji Yahuudu e Nasaara, ɓen jonna ɓe armuuji, ɓe wona e dogugol e ɗii saharaaji. Hara ɓe waɗde piiji e innde julɓe ɓen. Tawa julɗo ka yahi woo no sonjii, julɗo ka yahi woo no hersinee, julɗo ka yahi woo no furiyee, julɗo ka yahi woo no jaasinee, julɗo ka yahi woo hino aynitee tun, fow no huli mo. hara ko sabu yinkoy, ko anndanɗaa hoore maa alaa nokka ka hikkinirtaa ɓe. Idan, ɗum ɗon ko bakkaatuuji mawɗi woni ko ɓen ɗon woni e faggitaade. Idan, hajju on, yani jihaadi on, ko waɗeteeɗo, himo waɗɗii, jihaadi ko ko waɗɗii, laakin ko e hoore règle ji e principe ji anndaaɗi ka lislaam. Ceerno Jon o maaki, "Wal amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar." Wa kadhalika, waɗɗinaa e dow julɓe ɓe yamirgol ko moƴƴi, haɗa ko boni. Ko innetee kon al amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, yamirgol ko moƴƴi, haɗa ko boni. En anndi ɗum ɗo kadi ko naw'un min al jihad, yani ko noone goo e jihaadi ni. Bal sen inni al amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, haray nooneeji jihaadi ɗin fow naati nder ton. Nooneeji jihaadi ɗin ko ɗi tati. Noone jihaadi arano on ko yamirgol ko moƴƴi. Yani, Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi." Ko ɗo woni afdalu maratibil jihad, a'la maratibil jihad. Martaba ɓurɗo mawnude on e martabaaji jihaadi ɗin, ko yo on tigi ittir junngo makko ngon. Bi ma'ana, julɓe ɓen ko yo ɓe ɗaɓɓu aalaaji. Ɓe ɗaɓɓa aalaaji, ɓe daroo, ɓe dartoo, ɓe haɓa keeferaagu ngun. Ɓe haɓa heeferaaɓe ɓen, ɓe raɗoo ɓe, ɓe wara ɓe, maa ɗum ɓe, yani ɓe daha ɓe, ɓe ittina ɓe. Kono taw ko lislaam on mari doole. "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi." Nelaaɗo maaki, "Fa in lam yastati' fa bi lisanihi." Si tawi on tigi no anndi alaa doole, haray na yo on tigi innu forsay, o ƴetta aala, o wara hoore makko e hoore fenaande, maa ɗum o wona sabu julɓe fow sonjo, tampa, lorro kala ka hikkori, hara ko sabu makko. Tawa ko woni ko waɗde duncataa hay huunde. Goonga ko Cheikh Al Albani, rahmatullahi alayhi, ɓe maakayno waɗugol tappa doga. Udrub wahrub, udrub wahrub. Ara ɗo memmina ɗo atanta hun, jiiɓindira saare ɗo fow doga suuɗo yaaka buruure. Tawa goɗɗo yiyataa ɗum. Hannde kadi julɓe ɓen fow sonjo sabu muɗum. Nan sa waɗa e gere, a yaltay ka yaasi dartoɗaa. Wona e kene, piirideɗaa haa ko faalɗaa ko wona. Maa ɗum lutta e muɗum. Kono argol ɗo, yani suuɗo ɗo e nder duuɓi 2, duuɓi 3, yalta fettina ɗo otowal, wara ɗo yimɓe tato, nayo, njowo, doga kadi suuɗo. Hara lislaam no ñakkineede tun, no ñakkineede ñande wo e ñande. Yani ɗum ɗo, yani ko lorrugol lislaam ɓee ɗo wona nafoore hay huunde, woni ko ɓe woodani lislaam. No jeyaa non e yimɓe wonɓe e ɗum, wano, yani, groupaaji Ben Laden en, Al Qaeda e ko nantata e ɗum, e ɗi groupaaji ɗi yiyata no ni ɗo Daesh e ɗuma, yani, réseau ji ɗuuɗuɗi, ɗi tawata, yo Allahu jalla wa ala yo dandu en e bone majji e ko ɗi woni kon, yani, yiilaade e fee muɗum. Idan, yani, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bilisanihi." Goɗɗo so tawi woni o alaa doole, jihaadi na ɗon hatti. Jihaadi kadi no wona ka ɗenngal. Waɗugol, jannugol yimɓe ɓen faamina ɓe kaa ɗoo diine. Waɗugol ɗii ɗoo da'waaji, waɗugol ɗii ɗoo dawraaji, waɗugol ɗii ɗoo nadwaaji. Ɗum ɗoo fow ko naw'un min al jihaadi fi sabilillah. Ko udditata ɗenngal maaɗa ngal, wowla fii kaa ɗoo diina, ɓanngina, waɗa fatuwaaji, janna, waajoɗaa, yamiraa ko moƴƴi, haɗaa ko boni, ɗum ɗoo ko min al jihaadi fi sabilillah. Ɗum tigi, yani, si tawi woni doole ko ittiraa juuɗe ɗen alaa, waɗiraa ɗenngal ngal. Noone tammon e jihaadiiji ɗin, fa in lam yastati fa bi qalbi. Kenen jego goɗɗo no ara, hara ko julɗo, o yi'a bone no waɗee, hara o ittirtaa junngo makko ngon. O suusataa yaltinde aala, o inna o haɓay wonɓe waɗde ko boni kon. Bal hara o suusataa ɓe hay wowlande haala. Hara ko anngal wowlugol ngol ɓuri moƴƴude. On tigi waɗira jihaadi wonkii mun kin, o aña bone on ka ɓernde makko, ɓay woni o alaa feere ko ittira on ɗon bone. Yo taw tun hara on tigi weltora bone won ɗon waɗde. Idan, Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam maaki, "Fa in lam yastati fa bi qalbihi." Ɗo ko hombo yewti ɗum ɗo? Ko Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam, imaamu hadhihi al umma. Jooni goɗɗo yalta ɗo, yani hara ko ɓuri heewde kon ko sular, dorogo to ɗum, yani, won ɗum gollidude e porto, ɓen ƴetta aalaaji jonna ɗo sukaaɓe 30, 40, wona ɗo doggol e burureeji e waɗugol piiji pankareeji. Ɗum jeyaaka e jihaadi fi sabilillah. Ɗum jeyaaka e jihaadi fi sabilillah. Idan, Ceerno Jon o maaki, "Wal amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar." E ko ɗum waɗi Cheikh Al Albani, subhanallah, har ɓe marno konnguɗi labaaɗi e telen manna ɓe yimɓe, sukaaɓe waɗayɓe sifa ɗi piiji. Ɓe maakayno, "Aqimu dawlatal islami fi qulubikum. Aqimu dawlatal islami fi qulubikum." Ñinne dawlal islamu ka ɓerɗe mooɗon taho. Haa nde yahon ton ɗo e liɓugol cuuɗi, e warugol yimɓe, e hibbugol ƴiiƴe, onon taho, ko honno wawɗon taho? Aya, ndaare ɓe, hay ko ɓe yaltata ko yiyaaɓe jogoo ɗeri, jogoo pinka, adda ɗo yinkoy 10, hara no jogii pinka, no fella dow, goɗɗo no jogii kaydi, aya Qur'aana ko ɓe janngata kon sella. Aaya Qur'aana ko o janngata kon, a tawa sella. Wonaa fire kan wi'ugol o memay hadiise maa goɗɗum goo. O no inni no yaltini waɗde da'wa fi sabilillah. O sellinaa taw ƴiyal Qur'aan. O ko honɗum e da'wa woni waɗde? O ko e honɗum naɓata goɗɗo? Ko e honɗum o noddata goɗɗo? Idan, maa ɗum ndaaraa ɓe kamɓe tawa, yani, a yi'ataa mbaadi lislaam e maɓɓe. Googo a yi'ataa ganndo e maɓɓe. A yi'ataa yanganiiɗo diine. A yi'ataa yanganiiɗo ganndal. Kono waɗde groupe ka buruure, mooɓa sukaaɓe, fiimayɓe doroogu e ko nantata e ɗum, inna no daranaade lislaam, no waɗde jihaadi fi sabilillah. Ko ɗum waɗi ayrayɓe boneeji ɗin fof, a nanay kenen ɓe yani e rewɓe, kenen ɓe nangi rewɓe naɓi, kenen ɓe nangi paykoy, kenen, yani piiji ɗin fof ayrayɓe. Idan ɓen ɗon wonaa e jihaadi ɗaɓɓaandi ndin ka lislaam woni ka ɓe woni. Neɗɗo o janngay taw, o faama kaa ɗoo diina, o annda ko honno o comportorta e telen kaa ɗoo diina, o heɓa pinal diina kan, o heɓa pinal diina kan, o finana diina kan, ko honno diina kan woni ka yaarata, ko honno diina kan heɓirta doole e hoore ɓuttu. On tigi ko ɗum ɗon ɗaɓɓata. Si on tigi ronkii ɗum ɗon non, hannde kadi o yiltoo e telen, yani sengo piiji goo, taw kadi ɗum ko e hoore dawabit shar'iyya, hara ko e hoore règle ji ɗi anndanɗaa hoore maa ko règle ji anndaaɗi ka sharia l'islam. Hara kadi ko karmokooɓe ɓe woni ko hikkotoo yeeso e ɗin piiji. Wonaa sular e drogueur woni ko hikkotoo yeeso waɗugol jihaadi fi sabilillah. Idan, Ceernoojo on o maaki, qawlul musannif rahimahullah, akhadha ala hadha 10 sinin. No ari e defte goo, e nuskhaaji goo, sa ndaari a taway hino ari ton ado akhadha ala hadha on ɗo, wa ghayri dhalika min shara'i'il islam. Wa ghayri dhalika min shara'i'il islam. E ko hinaa ɗii ɗoo e shariyaaji l'islam ɗin, wano, mathalan, ko innetee kon salatul jum'a, ma ɗum salatul jama'a fil masajid, ma ɗum birrul walidain, ma silatul arham, ma ada'ul amanat, e ko nantata e ɗum makarimul akhlaq. Ɗin ɗum piiji fow, yani, shar'ina hannde kadi non, diina kan ka yaaji e nder Madina, ɗum ɗum fow, yani, Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam janni sahaaba ɓen, anndini ɓe. Akhadha ala hadha, Ceernoojo on o maaki, akhadha ala hadha 10 sinin, Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɓe woni e ɗum ɗo e nder duuɓi 10. Yani hiɓe Madina duuɓi 10, hiɓe, yani fensitude kaa ɗoo diina, ɓe ɓangina waɗɗiiɗi ɗin e yiɗaaɗi ɗin e ko bonnata kon diina kan, ɓe rentina e oɗo shirku billah, ɓe nodda faade e oɗo tawhid. Ko non ɓe woniri kadi duuɓi 10 e nder Madinatul Munawwara, hiɓe waɗde oɗo da'wa. Ɓayti ɗum ɗo fow waɗi, qala al musannifu rahimahullah, wa tuwuffiya sallallahu alayhi wa sallam, on tuma Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam feƴƴini. Ko ɗo waɗi al musibatul uzma. Ko ɗo waɗi al musibatul uzma. Oɗo musiba mawɗo, maroyten fii muɗum e darsu men arayɗo bi idnillahi jalla wa ala, ko honno woniri fii feƴƴingol oɗo neɗɗo tedduɗo mo ko baajo ka leydi e ka kambu, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hada wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.